Hai, good day guys, kembali lagi di Kentang Tech Channel. Dan kalau kalian suka gaming atau sekedar ingin upgrade perangkat kerja yang kalian miliki, video kali ini wajib banget kalian tonton sampai habis. Karena kali ini kita akan nge-review salah satu keyboard mekanikal yang enak dengan harga yang super ramah di kantong. Dan inilah dia Armageddon MKA1C Next. Nah, biar kalian gak penasaran sama keyboard mekanikal murah meriah yang satu ini, yuk simak videonya sampai selesai biar kalian gak ketinggalan info pentingnya. Jadi, keyboard ini adalah pilihan yang sangat cocok buat kalian yang pengen ngerasain punya keyboard mekanikal tapi budget yang kalian punya itu terbatas. Karena harga keyboard ini itu termasuk terjangkau banget di kelasnya. Keyboard Armageddon MKA1C Next ini dibanderol dengan harga 200 ribuan aja. Kalian bisa cek linknya di deskripsi video ini. 200 ribuan bang? Ya, tentunya ini udah murah banget. Tapi jangan salah, meskipun murah kualitasnya terbilang cukup baik. Sebelum membahas lebih lanjut, kita unboxing dulu. Dalam paket pembeliannya sendiri kita udah dapat manual booknya seperti ini. Kemudian ada sebuah kabel USB Type-C to Type-A seperti ini. Yang mana kabel ini adalah satu-satunya opsi konektivitas yang disediakan sama keyboard yang satu ini. Kemudian nggak lupa pula kita juga dikasih sebuah keycap spooler yang juga berfungsi sebagai switch spooler. Pertama-tama mari kita lihat desainnya terlebih dahulu. Armageddon MKA1C Next ini tersedia dalam dua varian warna, ada yang putih dan hitam. Jadi kalian bisa pilih sesuai selera. Unit yang saya terima ini adalah yang warna putih seperti ini. Desainnya minimalis, compact dan sangat cocok untuk meja kerja atau setup gaming yang nggak terlalu gede. Yang paling menarik, keyboard ini itu udah dilengkapi dengan LED RGB yang cantik banget. Meskipun hanya ada 5 zona pencahayaan, efeknya tetap eye-catching. Kalian bisa ngatur 12 mode pencahayaan berbeda tanpa perlu install software tambahan lagi. Kalian tinggal tekan tombol function plus slash dan voila, kalian bisa ganti-ganti efek LED-nya sesuka hati kalian. Nah, salah satu fitur unggulan dari keyboard ini adalah dia itu hot swappable. Artinya kalian bisa cabut dan pasang switchnya sesuai kebutuhan dengan sangat mudah. Ya, beneran sangat mudah. Nyambut switchnya nggak keras dan masangnya pun terbilang gampang banget. Dengan switch yang bisa gonta-ganti begini, ini akan memudahkan kita kalau kita bosan dengan switchnya. Kemudian selain itu, switchnya ini dia udah pakai universal switch. Kelebihannya kita bebas bisa gonta-ganti pakai switch 3 pin atau mau pakai yang 5 pin. Keyboard ini sendiri hadir dengan 3 jenis switch, ada biru, coklat, dan merah. Kalau kalian suka yang bunyi klik-klik saat ngetik, switch biru itu adalah pilihan terbaik. Tapi kalau kalian lebih suka yang smooth dan gak berisik, switch merah atau coklat itu bakal lebih cocok. Ukuran dari keyboard ini itu adalah 60% layout, yang artinya keyboard ini hanya memiliki 61 tombol. Ini memang lebih kecil dibandingin dengan keyboard standar, tapi justru inilah kelebihannya. Dengan ukurannya yang compact, kita bisa hemat space di meja kerja kita. Cocok banget buat kita yang suka dengan setup minimalis. Selain itu, misal pengen dibawa kemana-mana, ini juga jauh lebih mudah daripada yang standar, karena bentuknya compact banget. Di sisi lain, karena ukurannya yang kecil, beberapa tombol seperti panah dan function key itu digabungin dengan tombol yang lain. Contohnya, kalau kita mau pakai tombol arrow atau panah, di keyboard ini kita butuh tekan tombol Fn plus tombol Alt, slash atau control. Yang mana posisi tombol Fn itu udah berdekatan banget sama tombol untuk kombinasi arrow-nya. Jadi lebih gampang buat jari-jari kita untuk ngejangkau kombinasi tombolnya itu. Awalnya sih memang kelihatan ribet, tapi ini cuma soal kebiasaan aja. Saya sendiri udah pakai keyboard mekanikal lama banget, jadi pas pakai keyboard ini rasanya nggak ada masalah sama sekali. Kemudian meskipun MKA1C Next ini harganya murah, build quality-nya sendiri itu udah cukup solid. Dia pakai PCB board dengan plat warna putih di bawah keycaps untuk menyebarkan cahaya LED-nya secara merata. Jadi nggak ada bagian yang terlalu terang atau gelap. Plus keyboard ini adalah salah satu keyboard yang menurut saya nyaman banget dipakai untuk ngetik dalam waktu yang lama. Oke, selanjutnya untuk keycaps, dia menggunakan material ABS yang halus dan nyaman disentuh. Walaupun ini nggak sepremium PBT, tapi untuk harganya ini sudah sangat bagus. Ditambah lagi, keyboard ini udah pakai stabilizer terbaru dari Armageddon yang desain lebih stabil daripada sebelumnya. Kemudian fitur tambahan lain, keyboard yang satu ini udah full anti-ghosting. Setiap tombol yang ditekan bakalan langsung terdeteksi. Fitur ini memang adalah hal yang wajib buat keyboard mechanical gaming. Karena saat main game, keyboard dengan fitur anti-ghosting bakal lebih enak dipakai dan lebih optimal.
Baiklah, sekarang kita bahas kelebihan dan kekurangannya. Untuk kelebihannya seperti yang tadi udah kita bahas, dia ini harganya sangat terjangkau, cuma di 200 ribuan aja. Kemudian keyboard ini udah hot swappable, jadi bisa ganti-ganti switch sesuai kebutuhan. Yang ketiga, LED RGB-nya itu punya 12 mode pencahayaan. Dan yang keempat, build quality-nya itu udah solid di kelas harganya. Kekurangannya, ini layout 60% yang mungkin kurang cocok buat kalian yang butuh tombol panah atau function key terpisah, apalagi yang nggak mau ribet pakai tombol FN. Kemudian nggak ada software untuk customnya atau untuk pencahayaan lebih lanjut. Jadi kita cuma bisa ganti-ganti modenya lewat keyboardnya itu sendiri. Tapi ini sangat bisa dimaklumi mengingat harganya cuma 200 ribuan aja. Jadi apakah keyboard ini layak dibeli? Menurut saya adalah ya, buat kalian yang baru pertama kali pengen coba keyboard mekanikal dan punya budget terbatas, Armageddon MKA1 Gen X ini adalah pilihan yang sangat worth it. Performanya nggak kalah sama keyboard-keyboard yang lebih mahal, dan fitur hot swappable-nya itu memberikan fleksibilitas yang lebih buat kita sebagai penggunanya. Sekali lagi, kalau kalian tertarik, link pembeliannya ada di deskripsi video ini. Jadi sekian untuk video kita kali ini, semoga bermanfaat dan kalian suka. Makasih udah nontonin video ini sampai habis. See you in the next video, adios, dan jangan lupa semangat setiap hari.